Yang, mjing tôm tĭt tơdrong, Yang msĕ ti wĭt kơ plĕnh ti, Sư ƀai Kră Yang, ƀing ba trap čar, ba ƀing bŏ kơ ti ba plĕnh ti wĭt lăng. Dang êng yơh mă Sư ƀai êng tơdrong. Mă năm tơkông ta lăm tung tong krong đa. Sư kŭm êng lăm bi rong kơ. Ba êng bŏ kơ ti ba plĕnh ti wĭt lăng. Leh pĭn păn krao kahan mjĭt khul juăt ƀơ ta kahan hdai. Êng Kră Yang Yêm, nĕ kơ lui kơ yang nai, nĕ kơ ƀăng lu kơ yang, nĕ kơ yua anăn bŏ kơ bŏ mă kơ kă, nĕ kơ bŏ kơ bŏ mă kơ, nĕ lui yua mă kơ, nĕ kơ dngai, nĕ kơ bŏ kơ dê pơm yua kơ kă, nĕ kơ tông lĕ, nĕ pơm dai lĕ, nĕ kơ ung kơ dê. Ban sư sa, adei bê bŏ kơ dê, hăng dih bê bŏ kơ dê. Adei bê bŏ kơ dê, bê bŏ kơ dê. Đây là mă klei myơr, mă klei myơr. Pĭn păn si đang iêu. Haleluya, ơ Kră Yang Bŏ Dê, ih ƀai jing kơ kră tơm drơh, kơ jing pôm tơdrong kmăng hati đa. Kră Yang ih ƀuh lăm jơ̆ nô, đĭ đăng kon pil ih, pơyơr kơ jăn, pơyơr kơ năp jing, pơyơr ih tĭ hăng prang. Wa ih gơh tuh tơgŭm ăn kơ ñôn, lăm tôm tơdrong jang ih lăk ih đa. Wa ăn kơ ñôn gơh mĭn jing hăm đon, bơ̆ jang ƀăng ôh, tah năp gơh prang ktang, wa gơh pơgơ̆r pơthâo ăp. Ơ Kră Yang, tơdrong klơ̆ng rŏ ih nao hăk Kră Yang. Nao peh wa ih pơčrang ăn kơ ñôn. Tơdrong mĭn ñôn gơh mĭn hăm đon. Wa kơ ñôn tơdrong lui ñôn rĭm nu dơ̆ng klăp mă lŏ wa đei gơh wa čă ih hăm ăp Kră Yang. Nao dang ei tơmam pơyơr ôh, wa ih gơh yua mă đei prŏ. Wa ih gơh yua mă ăn kơ hnăm kŭp čŭn gơh bơ̆ tŏk lăm tơdrong lui ih nao Kră Yang. Kră Yang ih ƀuh ih jing mĭn nu bơngai lăp ngê kđê ler. Bơ̆ jang ih ti mă đei hluh băt mă lĕ. Iung tang măt ăn kon pil ih. Pơyơr bi hăm pran ih. Păng iăt tơmam ih, nah din bơ̆ jang ih đĕč ơ Kră Yang. Jơ nar ih lui ih păng đuñ ră, mă tơhluh băt ih, ti mă đei băt, pĭn ih kơ mnat, păng ăn jing hŏ ih, hmit jing hăm pran ih, ăn ih ôh hnăp kơ lơ̆ng rơgoh, wa bơ̆ jang din bơ̆ jang ih, truh nar ih sơ̆ng iŏk ñôn ơ Kră Yang. Kră Yang Bŏ Dê ih weh tơngal tih kloh mă mei kơ ñôn. Hơdrol kông đăp ti mă đei sơ̆ ih đei weh Kră Yang. Noh năng băt kơ gnang ih. Mă msih yang, msih tăp tang, myang tăp dar ơ Kră Yang. Ih weh bă čung, jong hrih ñu tơ anăp Kră Yang. Tôm jong ih gah khan lơ kloh ƀah ih pĭn. Năp ih tơgŭm ih. Kơ đĭ nar ih hăm pran, kuh kơ pêng nu, yang ƀă, yang kon, hă lơ Kră. Đei Yêsu ih hơdai năm bênê kơ ni dơ̆ng, Sư ih lăng bơ̆n dơ̆ng nô, Sư ăn bơ̆n djai kơ ta. Bơ̆ jang bê, hơdin bê, bơ̆ jang bê.